Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dyfron. I ni yn gofyn i ti fod yn drigarog wrth i mi tywallt ysbryd glân arno. Mi ni'n gofyn am ymweliad o ddifri. Ni'n gwybod mai dyma yw'r unig ateb. Yr unig ateb i ni ac i'n gwlad ac i wledydd y byd. A byddi di yn dangos dy drigaredd o'r newydd. A byddi di yn agosau at y neidio ac yn ei harwain nhw at droed y groes. Tyrd gweithio ni'n plith, helpa ni yn ein haddoliad a byddwn ni'n daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrd felly ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau cyn i ni ddechrau atgoffa chi o'r hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel yr Rhath. Mae yna recordiau ar gael o'r egluro'r Efengil, astudiaethau Beiblaidd yn edrych ar lyfr J.C. Ryle a'r Sancteiddrwydd. Hefyd mae yna fyfyrdodau byr, emynau'r Efengil, tua 10 munud o hyd yw'r rheini, ac yna'r oedfa hon ar y sil am hanner awr wedi 3, ac hefyd y bwriad mewn ychydig bach o amser yw recordio carolau'r Efengil, myfyrdodau byr o garolau Cymraeg. Mae gyda ni ddarllen o air Duw yr Efengil yn ôl Ioan, yr ail benod ac yn dechrau yn adnod 13. Ioan penod 2, adnod 13. A ffasg yr Iddewon oedd yn agos ar Iesiaeth i fyny Jerusalem ac a gafodd yn y deml rai yn gwerthu ychen a defaid a cholomenod a'r newidwyr arian yn eistedd ac wedi gwneithio'r fflangell o fan reffynau e fe ai gyrroedd hwynt allan ac fe ai gyrroedd hwynt oll allan o'r deml y defaid hefyd a'r ychem ac y dywalltodd allan arian y newidwyr ac a ddymchwelodd y byrddau, ac a ddywedodd wrth yr rhai oedd yn gwerthu colomenod, dygwch yr rhai hyn oddi yma, naw newch di fy nhad i yn di marchnad. A'i ddisgyblion a gofiasant fod yn ysgrifenedig, sel dy di am hysodd i. A byddai bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Mae gyda'ch ni edrych ar y rhan yna o'r ysgrythyr. Fel testyn, adnod 16 ac 17 o'r ail benod o'r Efengil yn ôl Ioan, ac fe ddwedodd wrth yr rhai oedd yn gwerthu colomenod, dygwch yr rhai hyn oddi yma, naw newch di fy nhad i yn di marchnad. Mae ddisgyblion a gofiasant fod yn ysgrifenedig, sel dy di am hysodd i. Wel, fe ddangosodd yr Iesu yma i fuddod i'r gyfraith. Adnod 13, a ffasg yr Iddewon oedd yn agos ar Iesu a aeth i fyny i Jerusalem. Ymunodd yn y dathliad o'r Pasg, fel yr oedd y gyfraith yn ei ddisgwyl wrth fynd i Jerusalem. Mae e'n beth anhygol yn diwe i feddwl mae'r Pasg cyntaf o'r oedd yr Iddewon yn ei gofio ac yn ei ddathlu, ac yna fe fydda'r ail Basg, fe fydda'r achos y bydda'r eglwys yn cofio adeg y Pasg o hynny ymlaen. Ac i ni gweld yr oedd yn draddodiad pryd hynny. I bob Iddew oedd yn wryw o 12 mlwydd oed ac yn hŷn i fynd i fyny Jerusalem, i gofio'r hyn a wnaeth Duw ac roedd yn achlysur mawr. I gofio am achubiaeth yr Iddewon o lawer eiftiaid o'r gaethiwed. Mi roedd yn ddathliad ac mae'r Iddewon dal yn ei ddathlu fe hyd heddi. Yn lladd oen ac yna yn ei fwyta fel rhan o'r wledd yn cofio diolch i Dduw. Maen nhw hefyd, mi roedden nhw bryd hynny ac yn dal i wneud heddi yn bwyta per ylysiau chwerw ac yn rhan o'r wledd ac mi fydde'r per ylysiau chwerw'n yn atgoffa nhw o'r cyfnod, y cyfnod o gaethiwed chwerw yn eithon nhw ddioddau fel pobl. Ac yna fel rhan o'r traddodiad, by'n fydde'r mab yn ymholi cwestiwn i'r tad, pam fod y noswaith honno mor wahanol i bob noswaith arall, ac yna mi fydde hwnna'n agor y drws i'r tad adrodd yr hanes unwaith eto, yn flynyddol. Rhag ofn anghofio, chi'n gallu gweld bod yna ddaioni yn hyn, rhag ofn anghofio'r hyn a wnaeth Duw trostynt. Ac yn rhan o'r wledd a'r seremoni, mi fydden nhw ar y dechrau'r diwedd yn canu'r rhannau o'r salmau 113 hyd 118. Ac yn y dathliadau'r Pasg yma, gwyl y bara croiw. Yn bwyta'r bara yma, oedden nhw'n rhithro allan ac wedi paratoi'r bara. Yr holl ran yma o'r cofio'r achlysur o'r gaethiwed a'i hachubiaeth o lawer eiftiaid. Wrth i'r blynyddoedd fynd yn ei blaen ac wrth i'r dathliad o'r Pasg yma, mi fydda yna lawer o aberthu anifeiliaid yn rhan o'r holl broses.
O dyna chi'r cefndir o'r Iesu nawr yn agosau at Jerusalem ac yn dod mewn i'r deml yn gyntaf ac yna'n gweld yr hyn a welodd e. A dyma beth i ni'n edrych arni heddiw. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y lanhau'r deml ac yna glanhau'r enaid ac yna'n drydydd ac yn olaf sel yr Iesu. Wel, yn gyntaf, y glanhau'r deml yma. Ond ydyw e'n rhyfedd sut y mae'r mwyafrif o bobl yn fodlon ar unrhyw safon. Yn sicr, y myd crefydd bodlona pobl ar unrhyw beth. Ond ydyw hynny'n wir. Mae pobl yn bodloni ar unrhyw beth y myd crefydd heddiw. Ceir rhyw ddathliadau mawr pan daw arweinwyr crefyddol o grefyddau gwahanol ynghyd. Dyna'n aml iawn beth sydd yn digwydd. Mae yna rhyw ddathliad, mae yna rhyw lawenhau, fel petai rhyw newyddion da yn ei rannu gyda pobl. Mae'r crefyddau yma'n dod ynghyd o'r diwedd. Dyn nhw ddim yn dadlau dim mwy. Dyn nhw ddim yn ben stiff ac yn ben galed ac yn dweud ni sydd ar ffordd gywir. Ac i chi'n gweld, nid yw hwn yn beth cyffroes na mae'r cymdeithas yn dweud. Ac mae'r papurau newydd, petai hyn yn digwydd, yn amlach yn dweud, mae hwn yn rhywbeth i ni i fynwesu. Crefyddau'n dod ynghyd o'r diwedd ac yn gallu uno. Gweld ble gellir cytuno. Na, dyna beth sy'n eisiau gwneud. Dyna beth mae pobl yn dweud. Beth am i ni weld ble ni'n gallu cytuno? Ble ni'n gallu uno? Tynnu'r pethau yna mas a dathlu'r gwahaniaethau falle. Dyna dyma mae cymdeithas yn siarad heddi. Oes yn ôl pob sôn o goddefgarwch. Os bydd diffyg goddefgarwch o fewn cymdeithas, nawr yw'r cyfnod honno. Ac eto, i ni fel cymdeithas fodern yn credu nawr o bob oes i ni fwyaf goddefgar. Ac eto, sa'n ni erioed wedi bod yn fwy anoddefgar. I ni mewn oes sydd yn dangos llwyr diffyg goddefgarwch at yr hyn sydd yn iawn. Mae yna rhyw oddefgarwch at bechod ac at anfoesoldeb ac at anghryduniaeth. Digon o goddefgarwch fyna. Dim problem yn y byd fyna. Mae Satan wedi dallu llygaid cymdeithas yn diwe. Ac mae'n rhemp a mae'n weld yn blwmp ac yn blaen. Mae'r tywyllwch yma. A beth sy'n drist, mae'r rhai sy'n proffesu yn chwarae ar y lefel yna. Maen nhw'n chwarae ac yn pwysleisio'r elfennau hynny, fwy nag unrhyw beth arall. Mae'r ysbrydol wedi mynd allan o'r rhai sy'n proffesu fod yn Gristnogion hyd yn oed. Maen nhw'n canolbwyntio ar y pethau allanol. Y goddefgarwch yma, yr pethau sydd yn anheg o fewn cymdeithas. Chi'n gweld rai Gristnogion ifanc protestio yn erbyn hyn a'r llall ac yn dweud, mae hwn yn anghywir. Yr holl elfennau yma o fewn cymdeithas. Ac yn dweud, mae'r rhaid i ni trial helpu cymdeithas. Ac chi'n gweld sel yn ei bywyd nhw. Ond does dim sel at yr ysbrydol. Mae e popeth allanol. Mae e'n drieni. A pan ych chi'n gweld o fewn crefyddau, fel bethau modd uno ag unrhyw grefydd arall. Sut gallai fod yn bosib uno crefyddau? Ond, wrth gamu nôl, i chi'n gallu gweld sut i fod yn bosib. Pan fod crefydd yn un allanol, a pan nad yw'r grefydd o Dduw, yna gellir deall sut ei fod yn bosib uno crefyddau at ei gilydd, a dathlu tebygolrwydd a gwahaniaethau hyd yn oed. Chi'n gallu deall e, achos dyw e ddim mor anodd wedi'r cyfan. Mae'n dod lawr i lefel o falle traddodiadau, diwylliannol, hanes cenedl, diwylliant cenedl, iaith genedl, cerddoriaeth genedl, gwisgoedd cenedl. A'r hyn maen nhw'n gyfarwydd ege ac mae ynghlwm, ond yw e, a'i hanes nhw fel pobl. Ac chi'n gweld crefyddau ar draws y byd. Ac chi'n gweld mae fel pwnc naturiol i'w ddathlu ac i'w astudio mewn colegau ac ysgolion a bob math o lefydd. Lliw, arogl-darthau, bwydydd, gwisgoedd. Ac mae hwn i gyd yn plethu gyda'i gilydd ac yn addoli rhyw ddiw ac yn dod â rhyw foesau ac yn dweud beth am i ni weld beth sydd yn debyg yn ein crefyddau ni ac dathlu hyn. Ac yna pan ni'n gweld gwahaniaethau bod ni'n oddefgar tuag at ein gilydd. Ac chi'n gallu gweld, i ddweud y gwir, mae'n eitha rhwydd ond dyw e. Dyw e ddim yn anodd. Ond os dywed mab Duw, y Meseia, yr un anfonwyd o Dduw, Ioan 14:6, grandewch ar hyn. Yr Iesu a dywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd,
a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad ond trwy fi, ac felly does dim trafodaeth. Does dim uno, does dim tynnu pethau ni gallu gweld sydd yn debyg, achos mae e mor anhebyg. Mae'r Iesu ei hun wedi dweud, ac wedi brofi mai fe oedd mab Duw, ac wedi brofi heb unrhyw amheuaeth. Mae'r ystadegau yna, mae'r gwyddoniaeth yna. Does dim modd dweud, mae'r Iesu yw just dyn cyffredin neu rhyw grefydd neu rhyw broffwyd. Mab Duw yw e. Dwi ddim yn bosib iddo fod yn neb arall, ac felly fe ddywedodd mab Duw, does dim ffordd arall i'r nefoedd, ond trwy fi, trwy'r Meseia. Fe yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Does dim modd cyrraedd y nefoedd, ond ar hyd y ffordd yma trwy Iesu Grist. Does dim modd cyrraedd gwirionedd lle mae yna grefyddau'r byd yn chwilio am atebion. Y gwirionedd yw gael ble yn Iesu Grist. Does dim modd cael bywyd ysbrydol na thragwyddol, ond yn Iesu Grist. Dyna beth ddwedodd Iesu Grist ei hun. Ac felly, sut gellir ystyried unog unrhyw grefydd arall? Ond eto i gyd, mae llawer yn dweud, mae dyma'r ffordd ymlaen, yn ymbalfalu yn y tywyllwch. Ond dyma'r goleini'n barod gennym yn yr Iesu. Dyma beth ni'n darllen fan hyn, yn y deml, yn y byd crefyddol. Hynny yw, yn y deml yn yr achos yma, hynny yw, mae'n hirt meddwl bod ni'n gallu chwarae gyda crefyddau eraill. Dwi'n hwnna ddim yn bosib. Ond dyma lle chi'n mynd cam yn agosach ato ni heddiw, at y safle Beiblaidd, pan ni'n gweld wedyn ni, os yw pobl yn trio ymuno gyda crefyddau eraill, does dim gobeith. Ond yna, yn y deml, yr Iddewon, pobl ddiw ei hun, ac felly nid crefyddau eraill i ni'n sôn amdano fan hyn o reidrwydd, ond y gwir grefydd, achos Iddewedd oedd y gwir grefydd. Does dim amheuaeth o hynny. Ond y broblem sydd gyda ni yw beth mae Iddewiaeth wedi wneud, yw wedi denistrio y gwir grefydd gyda'i anghrediniaeth nhw. Doedden nhw ddim wedi deall y grefydd Iddewig. Doedd yr Iddewon ddim wedi deall y neges. Doedden nhw ddim wedi adnabod y Meseia. Doedden nhw ddim wedi deall y proffwydolaethau. Ac felly dyma'r broblem i ni'n gweld nawr, sef be mae cymdeithas yn dangos heddi yn yr goddef garwch yma, yn y crefydd allanol yma. Ar felly'r hyn oedd yn digwydd yn y deml pryd hynny adeg y Pasg oedd arwydd arall o'r pellter oedd rhwng yr Iddewon a gwir grefydd. Doedden nhw ddim yn agos i ddeall, ac yr hyn oedd yn digwydd adeg y Pasg yn gweiddi allan, dydych chi ddim wedi deall yr Efengyl. Mor wahanol ddylse fod wedi bod. Fe gawson nhw bob un cyfle posib. Pob un bendydd posib. Y bendithion fendithion tiri. Mwy na holl wledydd y byd i gyd. Tra bod gwledydd y byd yn ymbalfalu mewn tywyllwch ac yn creu crefyddau ei hunan, fe gafodd yr Iddewon y grefydd gywir, ac eto ni ddeallasant, ac fe wrthodon nhw yr Efengyl. Cawson nhw'r gyfraith, cawson nhw'r proffwydi a ddewidion, y Meseia ei hun yn dod i'w bryd, ac eto ni welsant, ni ddeallant, ond hefyd beth sy'n wir, nid oeddent am weld ac nid oeddent am ddeall. Fe ddylynant grefydd o'i gwneithuriad ei hunan. Hynny yw, fe ddyfeisio nhw draddodiadau ei hunan. Rai nhw'n licio hunan a creu rheolau ei hunan. Ac yna dylynant rhai hynny mwy na gair Duw. Ni di edrych ar hynny'n ddiweddar. Fe wnaethon nhw edrych ar hynny fwy na beth oedd gair Duw yn dweud. Roedd yn rhoi mwy o bwyslais ar traddodiadau y tadau. Yna gwelir canlyniadau hyn yn y deml. Chi'n gweld nawr pam fod y dathliad fel y gyroeddi. Pan ceir gai a thrawiaeth, yna fe welir ffrwyth hynny maes o law. I chi'n gweld pam fod na weithredoedd yn digwydd oherwydd gai a thrawiaeth. I chi'n gweld yn y byd mewn crefyddau eraill, achos dyn nhw'n credu dim byd sydd yn gywir, achos nid ydyn yn dilyn yr Iesu. Na roedd yr Iddewon wedi cael yr addewid o'r Iesu. Felly roedd ganddyn nhw'r gwir grefydd, ond doedden nhw ddim wedi gydnabod doedden nhw ddim wedi ddeall ac felly roedden nhw'n byw mewn byd o gai a thrawiaeth. Ac felly eto beth i ni'n gweld? I chi'n gweld hyn yn y ffrwyth yn ei bywydau nhw. Ni aeth yr Iesu at yr archoffeiriaid i gwyno am y hyn oedd yn digwydd yn y deml gan y gwybyr Iesu, yr oedd yr archoffeiriaid cydsynio gyda'r pethau oedd yn mynd ymlaen. Roedd yn seil bendith ar y fe, mae hwn yn beth da. Gwrandewch ar beth ddigwyddodd.
a 14 ymlaen. Ac a gafodd yn y deml rai yn gwerthu ychen a defaid a cholomenod a'r newidwyr arian yn eistedd ac wedi gwneithu'r fflangell o fan rhyffynnau e fe ei gyrodd hwynt oll allan o'r deml y defaid hefyd a'r ychen ac a dywalltodd allan arian y newidwyr ac a ddymchwelodd y byrddau ac a ddywedodd oedd yr rhai oedd yn gwerthu colomenod dygwch yr rhai hyn oddi yma na newch di fy nhad i yn di marchnad. O, allech chi ddychmygu rhai'n cwyno. Pwy yw eid o mewn fan hyn a wneud hynny? Roedden nhw mor gyfarwydd, roedden nhw wedi wneud hyn llynedd. Roedden nhw wedi wneud hyn y flwyddyn gynt. Roedden nhw wedi wneud ers degawdau cynrifod ac nhw yn dathlu'r Pasg fel hyn i wastad yn ei wneud e. A beth sy'n bod â fe? Beth sy'n o le a beth i'n ei wneud? Ond roedd yna gymaint o dwylledd yn digwydd ar sawl lefel. Yn gyntaf, doedd rhain heb ddeall yr efengil, ac felly ni'n gwybod mae crefydd allanol oedd yn rhan o'r deml. Ond hefyd crefydd a oedd yn llawn twyll dyna'r ffrwyth o ganlyniad y gau athrawiaeth. Roedd pobl yn dod ag anifeiliaid eu hunan i aberthu yn y deml adeg y Pasg, ond mi fydda yna bobl yn dweud, o na, mae yna nam bach ar yr unifel yna, ti ddim yn gallu aberthu hwnna yn y deml, ac yr oedd y pobl cyffredin yn camu nôl ac yn meddwl, wel, mae rhaid bod hwnna'n wir, felly dydyn ni ddim yn gallu dod ar anifel yma, a felly, ond peidiwch â phoeni roedd pobl y deml yn dweud, mae ganddo ni anifeiliaid sydd yn berffaith ar gyfer yr aberthu. Ond mae rhaid chi brynu nhw fan hyn, achos wedyn ni'n siŵr does dim nam ar yr anifel. Ond y broblem arall oedd nawr, yr oedd yr anifeiliaid oedd yn y deml yn costio mwy na fydde fe fel arfer. Yr oedd na crocbris ar yr anifeiliaid yma. Ac felly roedd y pobl cyffredin yma'n dod i aberthu adeg y Pasg ac i gofio'r Pasg. Angen prynu'n arall. Ond twyll oedd y cyfan, celwydd oedd y cyfan, ffordd i ddod ag arian i'r coffre, i'r pocedi. Nid y deml, sef yn llys y cenhedloedd y dylse'r gwerthu yma ddigwydd ta beth. Dylsen nhw ddim fod wedi gwerthu'r anifeiliaid, petai angen gwerthu'r anifeiliaid. Nid yn y deml dylse wedi digwydd. Roedd yn amharchus i'w wneud e yn y darnau allanol efallai, neu llys y cenhedloedd. Dylse ddim wedi bod fyna yn y lle cyntaf. Ond dim dyna yw'r broblem. Yr oedd na gelwydd yn mynd ymlaen. Yr oedd na codi pris afresymol yn mynd ymlaen. Ac i ddweud y gwir, oedden nhw'n codi pris cymaint mwy na gwerth unrhyw beth o fewn cyffiniau'r deml. Yr oedd y cyfnewidwyr arian yn twyllo, achos mwyn prynu rhywbeth yn y deml, roedd angen arian i ddewig. Ac felly oedd eisiau newid arian lleol i arian ar gyfer y deml. Ac felly roedden nhw'n codi pris uchel ar y newid yr arian hefyd. Allwch chi ddychmygu rheini'n eistedd tu ôl i byrddau nhw. Dim byd yn anhebyg i heddi nag yw. Gweld pobl yn mynd ar eu gwyliau eisiau newid yr arian i fi gallu prynu pethau yn Ffrainc neu os ydych chi'n mynd i America a chi'n goffa prynu'r arian, wel ydych chi'n dychmygu rhain yn y deml yn gwybod bod pobl wedi dod, dim modd iddyn nhw fod wedi gallu cael arian yn eu banciau nhw ac felly'n dod i'r deml gyda'i harian yn goffa prynu yr arian arbennig i gallu gwario yn y deml i brynu'r anifeiliaid ac yn y blaen ac i fynd i mewn ac yna'n codi crocbris eto a'r arian dod i fewn, pentyrau o arian o flaen y dynion yma wrth i byrddau. Hyn oll yn y deml. Celwydd, twyll, dwyn arian, dweud celwydd. Allech chi ddychmygu'r sŵn, y drewdod, y prysurdeb, dim byd tebyg i leoweddu. Ac o ddoliad o ddiw ac i ddiolch iddo, doedd hwn ddim byd tebyg i'r peth. Ac felly roedd hyn oll, yr holl gefndir yma, yr gwrthodiad yr Iddewon, yr oedd yr Iesu'n sofran yn doedd, yr oedd e'n gwybod. Roedd e'n gwybod beth oedd yng nghalonnau yr Iddewon dros y canrifoedd. Roedd e'n gwybod beth oedd i digwydd y gwrthodiad o'r proffwydi, yr erledigedd o'r proffwydi, y gwrthod o'r neges, ac yna'r cwyno a'r grwgnach oedd yn digwydd ymhlith yr Iddewon. Ac yna beth oedd hwnna wedi arwain yn y diwedd oedd y dathliad yma yn y deml adeg y Pasg yn Jerusalem, a'r holl fydolrwydd yma yn y deml. A'r diffyg ysbrydol a parch. Ac oedd e'n gwybod beth oedd yn ei calonau nhw.
Ac felly hyn o oll yn arwain at ymateb mwyaf emosiynol yr Iesu i ni ddarllen yn y ngair Duw. Fe gyrodd hwy allan. Fe drodd y byrddau, na newch di fy nhad i yn di marchnad. O, fe dynodd e'r byrddau lan, a'i troi nhw ben i weired, yr arian yn hedfan i bobman. Fe anfonodd nhw allan. O, roedd angen presenoldeb dwyfol yr Iesu yn ond oedd e. I daflu'r fath agwedd allan o gwir grefydd. Does dim lle iddo fe fan hyn, mae'n dweud. Ond nid ydyn ni mewn oes tebyg yma yng Nghymru. Yn sicr yn caniatáu pob math o bethau o fewn ein heglwysi ni. I ni'n ei weld yn dydyn ni, y diffyg deall beth yw goddefgarwch, undeb, uno gyda'n gilydd, cariad. Mae yna rhywbeth i cael ei rhoi i'r geiriau yna sydd ddim yn seiliedig ar athrawiaeth yr ysgrythyr. Maen nhw wedi troi yr ystyr, ac yna mae'r rhai sy'n wir yn sefyll, fel rwy'n fel yr Iesu, allwch chi dychmygu'r eglwys fodern yma yng Nghymru heddi, yn cyhuddo'r Iesu, o roedd yn warthus o beth nath e. Pam nath e'r fath beth? Dim dyna'r ffordd i uno pobl, i droi'r byrddau, codi llais, a chi eisiau codi llais gormod nag ych. Chi ddim eisiau upsetio'r bobl, chi ddim eisiau nhw'n deimlo yn euog am be maen nhw wedi wneud. Maen nhw'n dod i'r capel, o leia maen nhw'n dod i'r deml, maen nhw wedi dod, a maen nhw wedi prynu anifeiliad i aberthu. Allech chi wedi clywed e heddi? Beth ni wedi caniatáu o fewn ein heglwysi ni? Beth ni wedi gadael i ddigwydd dros hanner canrif? I ni'n atebol yn dydyn ni. Digon hawl pwynt o bys at yr Iddewon, i ni wedi gwneud yr union yr un peth. I ni wedi caniatáu bydolrwydd i ddod mewn i'r eglwys. Edrychwch chi, triwch chi ffeindio gapel yng Nghymru, lle nad yw'r bydolrwydd yma yn flaenllaw. A mae hwnna'n gallu bod yn y rhai sydd wedi mynd i'r eithafon arall. Ac wedi wneud bydolrwydd, edrychwch ar y fi pa mor wahanol ydw i. Byddwch yn ofalus. Nad yw'r grefydd yn allanol hyd yn oed pan ni'n meddwl bod ni'n iawn. Ond mae bydolrwydd yn rhemp o fewn yr eglwys. Mae'r anfoesoldeb yn rhemp o fewn yr eglwys. Tybiwn ni. Mae'r hanesion dwi'n clywed am rhai sy'n proffesu. Mae'n dor celonus. A mae'r safon wedi gostwng. Y balchder. Y gwadu'r prif athrawiaethau. Faint sy'n gwybod am athrawiaeth bellach? Dyw athrawiaeth ddim yn bwysig bellach yn yr eglwys. Dyw pobl ddim un o'n credu fod yn bwysig gwybod be ni fod i'n credu. Cyn bellach bod ni'n credu rhywbeth. Ond nid yna yw e. I ni fod yn oddiafgar sy'n mot os yw pobl ddim yn credu mewn calfiniaeth. O, so ni eisiau termau felly. Etholedigedd. O, dwi ddim yn siŵr am ydi hwnna. Ond sdim ots nagos. Dyna be mae'r eglwys fodern yn dweud. Sdim ots am sut mae hwnna'n arwain at yr addoliad ysgam. Ond nid hwnna di dod mewn i'r eglwys. Sdim ots. Sdim ots am addoliad ysgam. Am y tonau ysgam sydd ddim yn hybu gwir addoliad, ond mae pobl yn meddwl mae e'n wir addoliad, achos ni'n gallu cael llygad, codi dwylo i'r awyr, a mae'n edrych yn diwedd, mae'n edrych yn ysbrydol, ac mae'n gallu swndio neis. Y gweithredoedd allanol yma, y grefydd allanol yma. Diffyg cadw'r sabath. Y gwisgo lawr. Allen ni fynd ymlaen. Beth i ni wedi caniatáu o fewn yr eglwys. Hyn oll yn gwreiddio, ond diwedd, beth oedd y broblem gyda'r Iddewon yn y deml? Doedden nhw ddim yn deall yr efengil. Doedden nhw ddim wedi mynwesu'r efengil. Doedden nhw ddim wedi derbyn y Meseia. Doedd dim gwaith o ras wedi digwydd yn eu bywyd nhw. A dyna'r broblem bob tro. Mae'r broblem i ni'n gweld o fewn yr eglwys yn gwreiddio o ddiffyg deall o'r efengil. O, na fydden ni'n syrthio i'r bagl o feddwl does dim ots. Doedd ddim yn bwysig. Ond nid dyna le ni wedi methu. Falle pobl yn dweud, dwi ddim mor bwysig. Mae fel pobl yn mynd ar William yn dweud, wel, ges i ffeindies i gapel yn y diwedd. Dim cweit fel ni, ond chi'n bod, dim ots yna. Oedd y gair, oedd yn rhywbeth. Roedd yr efengil yna i ryw bwynt. A dyna lefel i ni wedi dod. Sdim ots os nad yw e cweit yn iawn. Sdim ots os nad yw e gyd yno. Sdim ots os nad yw'r addoliad
Cweit fel i ni'n gwybod. Mae'r diffiniad o hynny, wrth gwrs, i chi allu mynd i gapel a mae'r trefn yn wahanol a falle bod y llyfr ymynau wahanol. Ond os yw'r ymynau yn llawn ofn, parchedig ofn, a llawn yr efengil ac yn barchus a'r tonau, yna sdim ots beth yw'r llyfr, ond sdim ots am y pethau felly, ond mae pobl fel bethau yn dweud, sdim ots beth yw e, sdim ots os ni'n cael ni'n fydol, sdim ots os oes pobl yn gwisgo lawr, sdim ots os ni'n just dod mewn rwsyd, sdim ots os ni'n chwerthin ac yn cael hwyl a bod lot o bobl yn cymryd rhan. Felly fe ymlaen yn disgrifio'r pethau. Mae ots. Ac i ni'n gwybod bod ots. Ond i chi wedi clywed pobl efengylaidd yn dweud, dyma fe off to. Pidwch â gwrando arno fe. Achos fydd e'n dweud rhywbeth fydd yn upsetio chi. Pidwch â gwrando ar pobl fe. Pidwch â darllen pobl JC Ryle. Pidwch â gwrando ar hwnna. Mae hwnna dros ben llestri. Mae'n wahanio'r byd. Mae hwnna'n hen ffasiwn. I ni nawr yn y ganrif fodern yma. I ni'n deall yn iawn beth yw gwir addoliad. Mynwesu pawb. Mynwesu pob math o bethau. Sa ni eisiau codi llais. Sa ni eisiau rhoi... Swnio fel bod ni'n rhoi row i rywun. Dwi wedi clywed hwnna'n cael ei ddweud. Fe beth ni'n rhoi row i rywun trwy amser. Da i ofyn beth nath Crist fan hyn. Mae'r hyn oll yn digwydd oherwydd y diffyg deall yr efengil. Mae llawer yn dweud hyn. Mae Duw yn deall yn sefyllfa ni. Ydy, mae yn deall. Rhai pobl yn dweud, cyn belled bod ni'n credu rhywbeth a trio'n gorau. Ni'n trio helpu cymdeithas. Ni'n trio gwella cymdeithas. Ni'n gweld y problemau yma nawr, ac ni'n gweld yr elfen yma'n dod mewn i'r eglwys. Wrth gwrs, mae'r gwir Gristion eisiau gwella cymdeithas. Mae gwir Gristion eisiau gweld anghyfiawnder yn dod i bed. Ond beth ni'n gweld mor aml yw? Yr rhai yma, yr rhai crefydd yma, rhai sy'n profes hyd yn oed. Mae crefydd nhw'n dod yn fwy, chi'n gweld nhw'n flaenllaw ar y funud. I ni'n gweld y peth erchyll yma o hiliaeth. Mae'n beth ofnadw ond yw e. Ond i chi'n gweld rhai, maen nhw mor selog yn y protestio yn erbyn y peth yma. Ond chi ddim yn gweld nhw'n y cwrgweddi. Chi'n gweld, chi'n clywed amdano nhw o pob sôn, dwi'n geni, ond fi'n clywed am y peth ar y Facebook, ar Instagrams, a holl beth yma, ac yn dweud pa mor anghywir yw hiliaeth, pa mor anghywir yw anghyfiawnder yn y wlad hon, ac yn dweud bod hwnna'n anghywir, a bod yr arlywydd yna'n dweud pethau o gwarthus, ac yn protestio, ac yn anfon negeseuon, ac yn dweud, ac maen nhw'n meddwl bod nhw'n neud yn dda, ac ar rhyw lefel, wrth gwrs, mae'r pethau yma yn anghywir. Ond mae sel nhw yn y pethau yna ddim yn gweld beth yw'r broblem. Y broblem yw anghrediniaeth, pechod, balchder. Mae angen edifeirwch. Dewch i'r cwrgweddi te. Os ych chi eisiau gwneud y pethau yna, gen i weld chi'n y cwrgweddi'n amlach. Ac yn y cwrgweddi'n gweddio am y pethau cywir. Gen i weld chi ar y sil yn gweddio am y pregethwyr. A falle ar y dydd Llun yn gweddio bydd y pregethwyr yn cael ei nerthu i baratoi pregeth arall ar gyfer y sil nesaf. Ac yna eich bod chi yn dyheu ac yn gweddio'n ddyddiol ysbryd glân tir lawr. Galw ar ei Dduw dywall i ysbryd glân arnom ni. Mae'n hawdd neu crefydd yn allanol. Protestio. Siarad fan hyn. Addoliad bydol. Pob math o bethau. Dyna beth oedd yn digwydd yn y deml. Mi roedden nhw'n arbenigwyr ar y math yna o grefydd. Ond beth nath yr Iesu, fe ddath e mewn, a fe drodd e'r byrddau, a fe ddwedodd e, nid yna yw gwir grefydd. Nid yna yw'r efengil, chi di camddeall, ac chi di amharchu ti ar arglwydd. A fe roedden nhw allan. Fe drodd y byrddau. Nid oes eisiau troi ar y byrddau yn ein gwlad ni. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Glanhau'r enaid. Fel y gwelir yr angen i buro'r eglwys gan yr Iesu yma. A dyna be nath e. Ond dyna sydd ei hangen ar yr enaid dyn. Dyna beth ni'n dod nôl iddo bob tro. Fe ddigwyddodd yn yr eglwys, ond fe ath e i wraidd y broblem at enaid dyn. Cyn gellir gweld effaith yr efengil, rhaid cael gwared ar y drwg, y pechod. Rhaid taflu'r pechod allan, ond ydw yn ddarlun i ni. Pan nath yr Iesu gyrru nhw allan o'r deml. Ond dyna beth sy'n eisiau gwneud yn yr enaid, gyrru pechod allan, cael gwared ar y bydolrwydd, ar y pechod, ar anghrediniaeth, ar balchder. Mae llawer un yn dod i di'r arglwydd, a i wneud yn union fel y gwna'r Iddewon, yn troi ti'r arglwydd heddi yn farchnad oherwydd cyflwr eu henaid nhw. Mae llawer yn dod ar byd gyda nhw trwy'r drysau.
yn ei hagwedd o dir arglwydd, nad ydynt yn dangos y parch dyledus, nid yr adeilad o'r eiddrwydd, ond yr eglwys y man lle mae Duw wedi addo cyfarfod ei bobl. O, mae llawer yn dod pan yn siwtio nhw. Does dim parch a dir arglwydd. At yr orchymyn i addoli'r arglwydd. Ac i gyd addoli. O, mae'n dod pan mae'n siwtio nhw. Sdim hawl dyn ni'n agos i gwestiynu pan mae rhywun yn colli'r sil. A falle pan mae rhywun yn colli'r sil, falle bod ni'n poeni bod nhw'n sal neu rhywbeth. Ond ni wedi dod braidd yn bryderus i ofyn os nhw'n sal. Achos ni'n gwybod pan mae'r galon yn anghywir fe fi'n y gyhyddiad, chi'n chaso ar fôl i. Falle na beth eisiau, mi eisiau chaso ar ôl pobl. Pam i chi ddim yn y cwrdd ar y sil? Mae'n anhygol yn diwe. Mae pnawn di sil, yr oedfa fach honno, yn ormod i rai, ond diwe. Mae'n ormod. Dwi ddim eisiau rhoi pnawn di sil lan. Dwi eisiau mynd allan am wach. Dwi eisiau rhoi chad lan. Dwi eisiau gwylio teledu. Mae nos sil yn ormod i rai. Dod pan mae'n siwtio. Pan mae gwyliau yn dod, pyd o cadw'r sil o gwbl. Nad os i ni yno a'i peidio. O wastad esgus gan rhain yn does, bod nhw wedi blino. Lot o waith gen i. Dwi ddim yn teimlo'n dda. Neu falle goffa pigo rwy'n lan o'r orsaf drenau. Wedi clywed pob math o esgusodio. Mae'n anhygol. Mae fel yr esgus pan mae'r plentyn wedi anghofio kit ymarfer corff. Ac yn dod, neu wedi anghofio gwaith catre. Mae yna rhyw esgus yn dod. A dweud, o, hyn a llall, y ci di bita'r gwaith catre. Neu mae fy chwaer di tywall llaeth dros y gwaith catre. Neu roedd y kit yn y golch. Neu mam di anghofio bod ymarfer corff. Dyna'r lefel, mae lawer o Gristnogion yn rhoi. Pan ych chi'n gweld, o'n i wedi colli di o'r cwrgweddi. Ie, o'n i'n brysur, o'n i ddim nôl o'r gwaith yn 16. O, oedd gen i bentost. Od iawn, oedd gennych chi bentos di mercher wedyn ni, neu dydd iau, ein cwrgweddi misol ni. Unwaith y mis! Oedfa Gymraeg, ac eto beth ni'n gweld, mae'n ormod i ddod i di ar arglwydd i weddio ter tywallt ysbryd glân lawr ar hwnnw. 50,000 o Gymru Cymraeg, ac eto i gyd i ddim yn gallu cynnal cwrgweddi hyd yn oed. Be sydd wedi digwydd? Mae'r eglwys fel betai angen troi'r byrddau. Mae angen i'r Iesu ddod lawr gyda argyhoeddiad o bechod ac i ddweud, i ni ddim wedi deall, i ni wedi gwneud crefydd yn allanol. Mae gen i esgus am popeth, mae gen i bentos, mae gen i glistos, mae gen i wddog tost, a pob math o bethau. A dyna fel oedd hi, a nawr, mae fel betai'r adeg i ni'n byw yn nawr, a mae'r esgus ar blat i ni nawr, ond ni methu mynd allan. Ac mae'r rhain llawenhau o reidrwydd o ran y cwrddau. Sdim disgwyl i fi ddod nawr. Ac os yw ar y cyfrifiadur, sdim wir gallu checio. Chi ddim yn gallu gweld os nhw'n gwrando i beidio. Dyw'r camera ddim mlaen, a maen nhw'n tu nôl fyna. Ni ddim yn gwybod sy'n nhw'na. Falle maen nhw wedi troi amlan. Odyn nhw'na? Odyn nhw'n gwrando? Ni ddim yn gwybod. Mae ar blat yn diwedd. Mae Satan fe bedweud, dyma'r cyfle i ddwy'n pobl o'i proffes nhw. Crefydd allanol bydol. Pan dyw'r galon ddim yn ceisio pethau Duw. Pobl yn dod, a bedolrwydd gyda nhw i'r oedfa. Y diffyg parch, yr esgusodion, pam dwi ddim na, ac yna pan yn dod yna, yn dod gyda'r byd yn ei calonau. Fel petai'r arglwydd yn methu gweld cymelliad ein calonau. A pam maen nhw yn yr oedfa o'r diwedd, yr agwedd honno yno. Falle bod yr addoliad yn troi'n gnawdol, am i bobl weld pa mor ysbrydol i ni. Efallai bod ni am cael hwyl yno, am cael cerddoriaeth deniadol, efallai'n dod yn meddwl am yr hyn i ni'n mynd i wneud yn hwyrach. Mae llawer yn wneud hynny, dwi wedi gweld e. Chi'n ei weld e. Falle fel athro bod athrawon yn gallu gweld os yw'r disgybl ddim yn gwrando. Ac fel pregethwr, a falle dwi ddim yn llesol i pregethwr fod yn athro hefyd. Achos falle ni'n gallu gweld yn y gynulleidfa, dyw'r rhain ddim yn gwrando. Falle'r ffôn symudol allan. Falle'n cyfri'r pibau sydd i'r organ. Efallai chi gallu just dweud trwy gweld y llygad. Chi'n gwybod bod y llygad arnoch chi, chi'n gwybod does dim byd na. Dyna ddim yn ymateb. Does dim gwen pan bod angen gwen. Does dim chi gallu gweld o'r llygad yn dydych chi, os oes rhywun yn gwrando. Ond chi gallu gweld yr rhai maen nhw'n dod mewn yr oedfa. A does dim bwriad gwrando. Maen nhw wedi dod ar byd mewn gyda nhw i'r deml.
cynllunio gwahanol bethau yn ei meddyliau, cynlluniau o bob math, cnawdol pleserau. Yr hyn sydd yn wir, nid wedi dod i geisio'r gwirionedd yma nhw i addoli'r arglwydd, maen nhw wedi dod i dir arglwydd achos bod nhw'n gorfod dod neu mae'n traddodiad, ond mae rhyw arfer anhygol wedi dod mewn i'r addoliad bellach, eistedd lawr a ddim eisiau gwrando. Gwrandewch ar pregethwr 5:1. Gwylia ar dy droed pan fyddych yn myned i di Dduw, a bydd barotach i wrando nag i roi aberffyliaid. Canis ni wyddant hwy ei bod yn gwneithi'r drwg. O, byddwch yn ofalus. Byddwch yn ofalus os ydych chi yn dod i di yr arglwydd i weld sut ydewch a pham i chi'n dod. Pa le sydd iddo yn eich enaid chi? Efallai rhywun sydd yn gwrando bod eich enaid fel oedd y deml y dyddiau a Iesu Grist fan hyn yn y darn sydd o'n blaen ni, yn llawn twyll, celwydd, chwant, balchder. Efallai eich enaid yn wrthyn i'r efengel efallai. O, byddwch ofalus bod chi ddim yn chwarae gyda proffes. Peidwch â meddwl gan eich bod yn dweud eich bod wedi'ch ailenni, bod rhyw broffes ganddoch. Byddwch yn ofalus nad ydych fel yr Iddewon yma, yn y deml, yr archoffeiriad yn cyd synio ar bydolrwydd a'r twyll. O, yn aml, ni'n gweld yr ifanc. Tra bod nhw'n dod yn blant i'r oedfa. Ac yn chi'n ei weld, mae'n gyfnod tris i'r pregethwr o leia, o'r pwlpid i weld y geiniog yn syrthio i'w le. A pan fod y geiniog yn syrthio i'w le, pan maen nhw wedi deall rhywbeth o beth i chi'n ei ddweud. Ac yna'r ymateb, ac yn lle ildio yn ostyngedig am ynwesu'r efengil, i chi'n gweld yr atgasedd yn dechrau. Roedd yna o'r blaen, ond mae yn blodeuo nawr. Dydyn nhw ddim am grefydd sydd yn cyfyngu ar ei bywydau. Doedd yr Iddewon ddim eisiau crefydd, oedd yn cyfyngu ar gwneud arian, ar codi statws o fewn cymdeithas, ar y twyll, ar y partio, ar y dathlu, ar yr hwyl, yr holl bethau allanol yma. O, roedden nhw'n mwynhau'r grefydd yna, doedd e ddim yn effeithio'r enaid nag oedd. A mae yna beryg ond oes pa mae yna Gristnogaeth efengeledd modern bod e'n hwyl, bod chi'n mwynhau e. Ond dyw e ddim wedi effeithio'r enaid. Does dim gwaith o Dduw wedi digwydd. Does dim argyhoeddiad o bechod. Does dim ymwahanu o'r byd. Chi ddim yn licio efengil sydd yn cyfyngu ar fy mywyd i. Dwi ddim eisiau neb i roi disgwyliadau ar fy mywyd i. Disgwyliadau bob dydd Sul. I ddisgwyl i ddod i'r oedfa 2-3 gwaith ar y Sul. Peidiwch y disgwyl i fi wneud hynny. Peidiwch y disgwyl i fi beidio mynd gyda fy nghydweithwyr ar nos Wener. Mae hwnna'n gofyn gormod. Peidiwch â disgwyl i mi i gefnogi'r cwrgweddi bob wythnos. Dwi'n brysur a diblino, mae gen i waith pwysig. Chi'n gwybod pa mor bwysig ydw i? Mae gen i statws yn yng ngwaith a mae lot o waith gen i. Felly fedra ddim dod trwy'r amser ac mae gwaith yn bwysig, yw e? Falle bod yna'n amser chi newid eich swydd de. Os yw yn amharu ar y cwrgweddi ac ar yr oedfa ar y Sul. Mae yna llawer gormod o oddefgarwch yma tuag at hwnna, ond nid o falle bod ni eisiau dweud, na, efallai bod hwn yn arwydd o'ch calon chi. Chi ddim yn mynd allan o'ch ffordd i ddweud, gai beidio wneud hynny, pan mae gweithwyr yn dod i wneud gwaith. A ydych chi'n dweud wrthyn nhw, ges i'r sefyllfa yma'n ddiweddar, a dweud fe o'n ni orffen ar y Sul, ac i ddweud wrthyn nhw, well gen i bod chi ddim, dyn ni ddim yn cael neb i gweithio ar y Sul, ar ein adeilad, mae'n rhaid chi ddod rhyw ddwrnod arall. O, fedrwn ni ddim dod am gyfnod, wel, pidwch a dod am gyfnod te, ond ydych chi ddim yn gallu dod ar y Sul. Ond bydd yr rhai'n dweud, o, mae hwnna'n cyfyngu ar fy mywyd i. Os na gai orffen fan hyn, fyddai ddim yn gallu gwneud hwn. O, mae'ch crefydd chi dros ben llestri. Ac felly ceir gwrthryfel. Chi'n gweld gyda'r plant a pobl ifanc pan chi'n gallu gweld falle yn y cwr pobl ifanc neu yn y cwr gweddi neu mae rhywun yn dweud dyw'r Cristion, dyw e ddim yn gyffyrddus mewn rhai llefydd, mae'r byd yn mynd iddyn nhw. Ac chi'n gallu gweld y llygad yn agor, mae fy holl ffrindiau ysgol yn neud hwn. Allai ddim pido mynd gyda nhw, fydd nhw'n chwerthin am fy mhen. Mae'n anodd yn dyw e. Ond yr hyn ni'n gwybod os ys Cristion yn anrydeddu Duw, fe fydd yr arglwydd yn eich anrydeddu chi. A fydd yn eich bendithio chi. Mwy na gallwch chi ddychmygu. Ond dyna'r broblem, mae rhai ddim yn gallu weld e. Dyn nhw ddim wedi mynwesu'r efengil. Dydy Iesu Grist ddim yn bropeth ydyn nhw. Ond nid oes angen
i'r Iesu ddod trwy nerth yr ysbryd glân a throi'r byrddau. Ond nid yna beth sydd eisiau. Troi byrddau eich calon chi. Ond nid oes angen ysgytwad arnoch chi. Ond nid yna beth sydd eisiau. Ond nid oes eisiau yr arglwydd i ddod a'ch ysgwyd chi a taflu'r bydolrwydd allan a thaflu pechod anghrediniaeth bod y stwbwrn yma yn eich calon chi yn dweud na dwi eisiau'r byd. Mae angen i'r ysbryd glân agor llygaid eich enaid i chi weld beth yw eich pechod a chanlyniadau pechod. Dyna beth sydd eisiau. Dyna beth sydd angen ar ein gwlad ni bellach. Nid y protestio yma. Beth sydd eisiau i'r ysbryd glân i ddangos i ddyn ei bechod. A'i fydolrwydd ac i ddangos mawredd Crist. Ond nid yna beth sydd eisiau. Na petawn ni'n cael golwg ar fawredd a phrydferthwch Iesu Grist, ar ei ras, ar ei drigaredd, yn ymestyn allan ei law. Dyna beth sydd eisiau. Gweld eich pechod a gweld gogoniant Crist. Mae angen taflu'r holl fydreddi allan, y drewdod o bechod, y sŵn a flafar o bechod. Dyna beth nath yr Iesu, fe daflodd yr anifeiliaid allan, fe daflodd yr twyllwyr allan, fe daflodd yr drewdod allan. Dyna cawch gwared ar y cyfan. Mae hwn yn amharchus i di'r arglwydd. Nid yma yw gwir grefydd. Y twyll, y chwant. Nid oes angen i'r Iesu buro eich calon chi. Na fydd yr Iesu yn dod i'ch enaid a gyrru pob un dyheuad am y byd allan, pob un pechod allan, yn ei hoelio i'w groes. Na fydd yn agor llygad yr enaid i ddeall ac mynwesu'r efengil. Dyna'r angen. Dyna beth sydd eisiau ni weddio amdano ni'n cwrdd y gweddi ni. I weddio am dywalliad yr ysbryd glân, i agor llygaid y neidio i weld i hangen am Grist. I gael tywalliad yr ysbryd glân i'n harwain ni i'w garu e fwy. I fyw mwy fel yr Iesu. Ond nid yna beth sydd eisiau. Mae eisiau'r puro. Mae eisiau'r glanhad. Wel, yn olaf ac yn fyr, sel yr Iesu. Mae'r darn yma o'r ysgrythyr yn gweiddi allan mae'r Iesu yw'r Meseia. Os ydych chi dwi'n yn edrych ar geiriau'r Iesu hun, newch di fy nhad i yn di marchnad. Mae'n dweud fyna, mae'n dweud, disgrifio hun fy mab Duw, fi yw mab fy nhad. Y tad nefol yw fy nhad i, a fi yw ei fab e, fi yw'r Meseia. Ond ych chi hefyd yn gweld hyn yn pŵer yr arglwydd Iesu Grist, yn y modd y gyrodd yr Iesu, y fath dorf a'r nifer o anifeiliaid allan o'r deml. Sut gall dyn wneud hynny? Bydde ddim gobeith i rai fel chi a fi ar ein pen ein hunan wneud y fath beth. Bydde fel, mynd mewn i le allech chi ddychmygu rhyw dafarn a gyrru pawb allan a dweud wrthyn nhw, a ni meddwl dod, beth i chi wneud, ac yn ei cyhyddo nhw o ddweud celwydd a twyll a pob man foesoldeb ac yn dweud, ti'n anffyddlon i dy wraig, ewch allan. Dychmygwch wneud hynny, bydde ddim gobeith yn ei nerth ein hunan. Bydden nhw'n ymosod arno ni. Ond dychmygwch yr Iesu yn mynd i'r bobl fwyaf pwerus ar wlad ac yn ei gyrru nhw allan. Bydde fe mewn fath peryg, ond un fel Iesu yn dal fflangell o fan reffynau. Rhaff bach oedd yn clymu'r anifeiliaid. Fel chwip bach, plentyn, dyna beth oedd e. Maen nhw'n pwysleisio hynny fel peth i nod. Nid arf pwerus dynistiol oedd ganddyn nhw. Nid oedd yn cario gwn neu bwa saith. Roedd rhyw fflangell o fan reffynau. Ac fe yrodd nhw gyd allan. Mae'n anhygol. Dyna chi ddarlun. Rhai oedd yn elynion pur ydw. Ond dyna chi arwydd bod hwn yn un arbennig, yn holl alluog, yn holl bwerus. Yr oedd y fath awdurdod dwyfol yno. Be ddath e nerth yr ysbryd glân. Dyna chi nerth dwyfol. A'i gyrru nhw allan o'r deml. Ond hefyd i ni'n gweld ei drigaredd ar waith. Y tro cyntaf gwnaeth e hyn, i'r darn i ni'n darllen yn y rhan yma o'r ysgrythyr yn yr efengil yn ôl Ioan ar ail benod. Ac mae'n ei cyhyddo nhw wneud y deml yn di marchnad. Mae'n rhoi rhybydd iddyn nhw, ynddo e? Dyna chi gariad, dyna chi drigaredd yr holl alluog. Dyna fel mae'r arglwydd yn gweithio. Mae'n rhoi rhybydd i'r byd nawr, ynddo e, gyda'r salwch yma. Dyna chi rybydd mae'n rhoi i'r byd am ei pechod, am ei bydolrwydd, am ei anghrediniaeth. Mae'r arglwydd yn rhoi rhybydd. Mae'n dweud, trowch ato fi, ond dyn nhw'n gwrando, dyna beth nath yr Iddewon fan hyn.
Achos y trienni o'r mwyaf yw darllen yr ail dro, Matthew 21 ad 13 ar ddiwedd gweinidogaeth yr Iesu. Ac fe a ddywedodd wrth yn ysgrifennwyd tŷ gweddi y gelwyr fy nhi eith yr chwi a'i gwneithwch yn ogof lladron. O, mae'n driennus. Lle nad yw pobl yn ymateb i air Duw i'w gariad i'w rybuddion ar y tro cyntaf. Fe gafodd rhain yr hybydd y tro cyntaf ac yn ar ddiwedd ei weinidogaeth fe athef wneud yr un peth to. Ond nawr mae'n mynd yn fwy penodol. Mae'n dweud, tŷ gweddi y gelwyr fy nhi, ond i chi wedi ei wneud yn ogof lladron. Gynt oedd wedi dweud yn di marchnad. A'i gyrru nhw allan, ond wnaethon nhw ddim ymateb i hynny. Ac ymhen amser, fe wnaethon nhw barhau yn ei bydolrwydd nhw. O, rhybuddion. Un llawn sel, adnod 17, a'i ddisgyblion a gofiasant fod yn ysgrifenedig sel dy am hysoddi. O, fe gofiodd y disgyblion y dyfyniad neu'r cyflawniad arall o broffwydoliaeth ar Hen Testament. Psalm 69, adnod 9, canis sel dy am hysodd a gwaradwyddiad yr rhai at waradwyddenti a syrthiodd arna fi. O fe gofiodd y disgyblion yr ysgrythyr y broffwydoliaeth. Yr hyn oedd yn wir o'r Iesu, ei sel. Sel dros yr eglwys. Y byddai ei bobl, dyma oedd y sel. Fe gofio nhw, pan welon nhw'r hyn ac ymateb yr Iesu, beth o'n nhw'n gweld sel, baich, gan yr Iesu dros sancteiddrwydd. Roedd gan yr Iesu faich dros yr eglwys, roedd y salmydd wedi dweud mae dyna oedd e. Fe ddisgrifio'r salmydd y Meseia ac nawr mae'n cael ei wireddu. Dyma'r sel, y mae gan hwn faich, y mae'n torri galon dros yr eglwys, y byddai bobl yn ei addoli yn y modd sydd yn iawn. Y mae ym mewn i'r deml yn dweud, ydych chi ddim yn addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Ewch allan. Doedden nhw ddim yn gywir, doedden nhw ddim yn dangos parchedig ofn, doedden nhw ddim yn plygu glin am yr hyn yw Duw yn ei fawredd, doedden nhw ddim wedi gweld mawredd Duw, roedden nhw wedi dod â Duw lawr i'w traddodiadau eu tadau nhw. Roedden nhw wedi gwneud i crefydd yr arglwydd yn grefydd cnawdol, ac roedd yr Iesu wedi gweld hyn, ond roedd ganddo fe sel dros yr hyn oedd yn wirionedd. Mae fi yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd. Mae'r Iesu, mae ganddo fe sel dros fe. Ac ni'n gweld y sel yna fan hyn yn yr ymateb. Sel dros y gair a gyhoeddir yn yr eglwys, yr efengil sanctaidd. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Roedd ganddo sel, a dyna pam gyrroedd nhw allan a trodd y byrddau a dweud oedd nhw'n fynd â'i colamenod allan. O, roedd gan yr arglwydd Iesu sel pan ddath e lawr o'r nef. I fath fyd a hon. I fyd yr oedd e'n gwybod byddai'n ei wrthod e. I fyd oedd yn llawn chwant a phechod ac angrediniaeth. Yma y trigodd yr Iesu ymhlith y sawl a fyddai'n ei wrthod yn ei gasau, yn ei groeshoelio. Dyna chi sel. Ioan 15:25, eithir fel y cyflawnid y gair sydd yn ysgrifenedig yn ei cyfraith hwynt, hwy am casasant yn ddiachos. Mae Ioan yn dweud yn dyfynnu'r salm eto, ond diwe, salm 69 eto, ond nawr nid adnod 9 i ni'n sôn amdano, yn y bedwaredd adnod, salm 69 adnod 4, amlach na gwall fy mhen yw yr rhai am casant heb achos. Cedyrn yw fy ngelynion diachos, yr rhai am difethant, yna y telais yr hyn ni chymerais. O, ond nid yw hwnna'n wir. Roedden nhw'n cysau'r Iesu yn ddiachos, ond roedd gymaint o sel ganddo, fe ddath e lawr i fyd fel hon, mwyn achub rhai oedd yn ei gysau. Hyd angau hyd yn oed. Fe ddath fel oen i'r lladdfa. Ein mwyn o'i wir fodd. Dwi'n edrych ymlaen i gallu rhoi rhyw fyfyrdod ar y garol honno. Ein mwyn o'i wir fodd, o'i wir fodd. Dyna beth nath yr Iesu. Fe nath yr Iesu ddod yna sel. Fe drodd yr pobl ar anifeiliaid allan o'r deml am yr hyn roedden nhw'n euog ohoni. Roedd e'n llawn sel. Ond roedd e'n llawn sel yn dod yn y lle cyntaf. Ond roedd e'n llawn sel achos roedd e'n mynd i Jerusalem pam. Roedd e'n mynd i Jerusalem yn y diwedd, roedd e'n gwybod achos fe fydde'r Pasg.
Roedden nhw'n cofio'r Pasg yr Iddewon, a'r waredigaeth o'r aifft, a lladd yr oen, ond darlun oedd hwnna'n paratoi at yr aberth, pan fydde'r Iesu yn cael ei groeshoelio a'i ddwylo pur ar led, yn gwisgo coron ddrain, ac yn sefyll ac yn hongian yn oewyr fodd. Dyna chi gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, yno y talodd yr Iesu yr pris llawn, na mi'n rhyddid o gaethiwed pechod, yno tywallodd ei waed trosom, pam fel y gellir bod ein cael ein glanhau yn y ffynon a cael ein gwneud yn wynach na'r eira. Onid yw'r sel yma'n para hyd heddi? Gan ei fod yn eiriol trosom. Mae gan yr Iesu faich dros ei blant, dros yr eglwys, dros y gair, dros yr efengil, dros addoliad, dros tir arglwydd. Mae gen i dal yn dweud, does dim ots sut ni'n addoli. Does dim ots sut ni'n gwisgo, does dim ots sut ni'n canu, does dim ots pa gyfieithiad o'r Feibl os nad yw yn gwbl gywir, sdim ots. Sdim ots os nad yw'r athrawiaeth cweit yn gywir, sdim ots os nad yw'r bregeth yn dyrchafu Crist ar groes, sdim ots os nad yw'r efengil yna. Cyn belled bod yna broffes, cyn belled bod ni'n trial helpu cymdeithas, cyn belled ni'n trial bod yn neis ac yn garedig, popeth yn iawn. Na, mae'n ots. Mae rhaid deall yr efengil, rhaid dod at Grist. Rhaid i ni ddod a'i fynwesu fe. Rhaid i ni ddeall mae'r unig ffordd at Dduw yw trwy'r Iesu. Rhaid dod at y groes gyda'n pechod a dod a taflu'n pechod a chyfesu'n pechod ac yn waglaw o'n gweithredoedd ni ac o dan y ffynon sy'n llifo a byddwn ni'n cael ein golchi yn ei waed ef. A chi'n gwybod wrth ddod, mae yna wyrth yn digwydd. A mae'r Iesu'n cymeryd ein pechod ac yn ei roed arno ei hun. Ac yn cymeryd y gos, ac mae'n rhoi o'i gyfiawnder, o'i berffeithrwydd. Mae'n rhoi ei glogi'n cyfiawnder i ni, ac yn ein gorchuddio ni'n llwyr, i ni'n cael ein gorchuddio o'i berffeithrwydd ef. Ac mae'n rhoi ffydd i ni, rhodd, mae'n rhoi rhodd i ni, chi wedi trial credu o'r blaen, ond y methu nawr chi wedi cael rhodd o ffydd i gredu. Ac ymddiried eich enaid yn mywyd, y marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. O, na fyddwn ni wedi deall am ynwesu'r efengil. O, na fyddem o ganlyniad i brofi gras yr efengil yn dangos yr un sel ar arglwydd tuag at yr efengil sanctaidd. Ac yn caru'r pethau yma. Caru'r arglwydd Iesu Grist. Ac addoliad iddo ef. A rhoi bywyd yn llwyr i'w wasanaethu ef. Ac a ddywedodd wrth yr rhai oedd yn gwerthu colomeno, dygwch yr rhai ein oddi yma. Naw newch di fy nhad i yn di marchnad a'i ddisgyblion a gofiasant, fod yn ysgrifenedig, sel dy di am hysodd i. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.